Plannan pa 2026 ta hasi mas proyecto, dedica mas na nos hobennan, pero tambe dedica e biaha aki nan mi ke bay tambe pa un tiki pa hende grandi tambe, pasobra mi a haya hopi peticion di adultonan tambe cu ke siña arte, diferente tecnicanan, pasobra nan ta bin bishita e exhibitionnan, anto nan ta wordo motiva. Dus e biaha aki nan mi tin un proyecto Parhanan di nos isla. Dus nos ta bay focus mas riba nos parhanan. Dus nos tin parhanan cu ta travel, cu nan ta biaha. Nos tin parhanan cu ta riba, cu ta keda Aruba. Tin parhanan cu ta di awa y di tera. Dus esey nos ta bay enfatisa mas den djele, siña mas di esaki. Tambe dedica un tiki mas tambe na arte. E biaha kinan mi ke bay cu mixed media, dus mi ke siña hobennan mas di mixed media, dus cu ta diferente mediums. Y tambe nos ta bay den sketching cu tur eseinan. Dus mi ta motiva hobennan pa pasa, pa inscribi, pa yama mi, pa asina kinan nos por ser un grupo atrobe pa haci un bunita exhibition. Mi ta focus riba edad di 10 te cu 18 aña. Nan por tuma contacto cu mi na 563 40 19. Nos ta bay cuminsa e siman kinan si caba, dus dia 10 di januari, na Museo Arqueologico, e ta tur diasabra, di 9 pa 11. Nos ta bay ta, e ta 3 luna, dus april e ta finalisa. Por tuma contacto tambe cu mi na joansart.aruba@gmail.com of na Instagram na joansart Aruba. Ta 150 pa luna, pero ta inclui tur material, tur cos y tambe un snacks, dus nan ta haya un snacks tijdens di nan break y tambe ta inclui e exhibition tambe full.